Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Shillongni Jawaharlal Nehru Stadium-ko namdapatani kamrangko Skotong Minister nirokea. Reservation Policy aro Roster System-ni bidingo VPP-ni tom·aniko Jowai ong·ata. North Garo Hills-o gari bolgni chatinggrike a·sel ong·anio adita sak sakgniko man·a. Block 1 jolo so·so jengjeng ong·ani ja·man Karbi Anglong aro Jaintia Hills-ni official-rang tom·a. Ri Bhoi a·jao pang 2000-na baten wa·a chararangko so·e gala. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. A·dokni Skotong Minister Pa Conrad K Sangma, Shillongo donggipa Jawaharlal Nehru Stadium-ko namdapatna aro apalbatatna gita kamrang ka·atenggipako Budbar salo nirokangaha. Kal·chakram biapa stadium-ko taridapanio football kal·chakramo a·aoni chatelaigipa samsirangko on·e namdapatani aro pilak katsusani ba kal·chakani biaprangko chasongni kri nangchongmotgiparangko on·e namdapanirangko man·gopa. A·dokni skotongo donggipa stadium-ko nambate rikatenggipani bidingo a·dokni Skotong Minister Pa Conrad K Sangmani agananganio ia kal·chakramko rikna gita dingtang dingtang dongimin ge·etanirangko ja·rikataha aro iako rikatani kamrang jen somaio matchotahaon a·gilsak gimikni dingtang dingtang dakgipa susatanirangkoba ia kal·chakramo sokachakna gita man·ginok ine uiatangaha. Taridapenggipa ba apalbatatenggipa kal·chakramko ia bilsini December jaon matchotatgen aro kal·chakramo sak 30,000-mang nigiparangko nokchakna gita chu·ongen man·ginok ineba Pa Sangma uiatangaha. From the looks of it, the work is going on at very good speed. And as you can see, the football ground will now be a natural turf. Already the seeds have been sown, and we expect the field now to, the football field to come up with the natural turf. At the same time, as you can see, we also have new stands that are coming up, which will then enhance the overall seating capacity of the stadium. So we expect maybe close to about 30,000 capacity to be there in this field. And the entire arrangements and the way the work is going on, we are going to meet the FIFA standards. And hence, this particular stadium and field, the football field especially, will be at par to host any international games in the future. Ia football stadium-ni sambao dingtang dingtang dakgipa kal·anirangkoba sokachakna gita multipurpose indoor stadium-ko rikatatjolenggipani bidingo Skotong Minister-ni aganangskani gita ian salgro salaram jolode dal·batsranggipa multipurpose indoor stadium ong·gen ine uiatenba indoor stadium-o minggipin kal·susani jekai basketball, squash, badminton, table tennis, volleyball ba ugita dakgipa kal·susatanirangkoba sokachakna gita man·ginok ineba parakataha. Kal·chakramko taridapatani pilak kamrangna Pa Sangma an·tangni kusi ong·aniko parakangengon jen somaio ia kal·chakram biapo chasongni kri pilak nanganirang chu·ongen donga baksa rikatani kamrang matchotahaon a·dokni chadamberang uamangni susani a·barango mikkangchi nambate chu·sokangna gita cholkoba man·ginok ineba ua parakataha. The indoor stadium that is coming up, a multi-purpose indoor stadium, which, when completed, will be the largest multi-purpose indoor stadium in the entire Northeast region. And this particular indoor stadium will have all facilities from basketball, indoor basketball, squash, badminton, multi-purpose halls for table tennis, volleyball. So all different kind of activities will be possible here, and most of the disciplines, when we combine all the three stadiums, we'll be able to see that we'll be able to cover most of the major disciplines that are there. And even with this very, very standard and state-of-the-art indoor stadium, we'll be able to, in the future, host national level tournaments as well as international level tournaments also. Salni bako re·ange nirokanganio Skotong Minister Polo-o donggipa ge·gipin kal·chakram biapkoba nirokangjolenba a·dokoni chadamberang robol ga·tingna namen gisiko nangbataniko nikna gita man·engani gimino robol kal·giparangni namgnina a·dok gimiko donggipa joltangni kal·chakram biaprangko namdapatani gimin ba apalbatatani giminba a·dok sorkari kamrangko ka·atenga ineba Skotong Minister parakataha. But apart from that, the government has also decided that we are going to now start looking at different locality fields, different fields in different places, in different towns, different cities, where our youth normally play football. And in collaboration with the community and the local leaders, we would want to upgrade these different facilities where our youth are playing. So we will see a large number. We are already surveying in Shillong city itself. And we have identified about close to five locations where we could potentially lay this kind of AstroTurf. So that process also will start very soon. State Reservation Policy aro roster system-ni bidingo jinma chanchirimna gita Budbar salo Voice of the People's Party-ni jinma tom·bebonganiko Jowaini Laumusiango ong·atangaha. Aro ia tom·aniko VPP-ni President aro Nongkrem Constituency-ni MLA Ardent Miller Basaiawmoit dilangaha. Ia tom·anio VPP-ni President jinmana aganprakangengon roster system-ni bidingo chanchirimna gita VPP Assembly-ni special session-ko ong·atchina dabiahachim. Indiba ia dabianiko sorkari jegalaha ine parakataha. Reservation policy-ko nipiltaichina aro iana dingtangmancha committee-ko songchina VPP dabiangkugen ineba ua ia tom·anio parakataha. Meghalaya a·dokni mongsonggipa jat gittamo manderangni jilbra jilsuanio pangchake da·o ja·rikenggipa reservation policy-ara kraani ong·jaengani gimin da·o dipet roster system-ni ning·o kamo ra·aniko dontongchengna nanga ineba VPP-ni President aganaha. Hynrei ban shai lam bakla, kumba ka long mynta nga tip. Namar ba ka jaitbynriew ka la phai khmat sha ka Voice of the People's Party. Ong ngi sngew ban ainguh ïa U Blei. Ha ka por ba ngi ïaleh, ha ka por ba nga duwai, ngi ruh ngi duwai, baroh ngi duwai. Ba nga duwai nga ong, A Trai, ngam tip katno ngut ki MLA men ai ha ngi. Hynrei tang kawei kaba nga tip ka long ba ka jaitbynriew ka donkam ba men buh ïa ka Voice of the People Party ha ka jaka bad ha ka bynta ba kan long ka jingshngaiñ, kan long ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew. Budbar salpak Sachibara North Garo Hills a·jao gari bolgni chatinggrike a·sel ong·aha. Aro ia a·sel ong·anio gari bolgnionin adita sak manderang saknanirangko man·na nangaha. Koborko on·ani gitade Budbar salpak Sachibara Krishnaioni Turaona manderangko salbaenggipa Tata Winger gari bolsako North Garo Hills a·jani Bajengdoba jolo donggipa Gokul songo mikkang chipakni ong·gija biap gita re·baskaenggipa Hyundai gari bolsa su·gakeaha. Ia a·sel ong·anio Hyundai garini sakgittam manderang baksana Winger gariniba adita sak manderang saknanirangko man·na nangaha. Winger gario re·baenggipa mande sakgnide skorangoba mata buanirangko man·aha ine kobor on·aha. Mikrontangchi nikgipa manderangni uiatani gitade, Tura chipakni re·angenggipa Hyundai gari ta·rakbee aro ong·gija biap gita re·ange mikkang chipakni re·baenggipa Winger gariko su·gakeaha. Ia a·sel ong·ani ja·man Hyundai gariko salgipaba sibokaha aro Winger gariko salgipa mandeba ua biaponi kataha. Adita salrangna skang West Jaintia Hills a·jani Block 1 jolo donggipa Khanduli songo Karbi Anglong Autonomous Council-ni signboard-ko songani, Block 1-ni ning·o donggipa Maujem songo a·sel ong·ani aro Block 1-ni ning·o donggipa Katkaslaoni Umkhyrmi songona Assam sorkarini niamgri rama tariani a·sel ia jolrango so·so jengjeng ong·anirangko nikna man·engahani gimin, ia jolrango tom·tomaniko ra·bapilna gita Budbar salo Assam a·dokni ning·o donggipa West Karbi Anglong a·jani official-rang aro West Jaintia Hills a·jani official-rang West Jaintia Hills-ni Deputy Commissioner Office-o tom·e agangrikrangaha. West Karbi Anglong a·jani official-rango Deputy Commissioner Krishna Barua dilbaha aro West Jaintia Hills a·jani official-rangko Deputy Commissioner BS Solia dilangskaha. Tom·a matchotani ja·mano ia a·jani damgnini official-rangan kobor ra·timgipa manderang baksa agangrikengon mikkangchi ian dakgipa so·so jengjeng ong·anirang dongtaijana gita ia sima jolo songdongenggipa songni manderang District Administration baksa bakrime kamko ka·na nanggen ine parakataha. A·ja damgnini gisepo mikkangchi ia sima ari jolrango tom·tomaniko rakkiangna gitaba official-rang ku·rachakrikrangaha. So that this kind of situations do not arise in future and we can have a peaceful situation out there, because people over there are very simple. Okay, they don't want any kind of disturbance, but whatever happens, say third party comes up, then they incite the people, then it happens. So basically, we will be having more coordination with the grassroots level, say all from the grassroots level, from the police administration and from us. We already have a very close relations with everyone, but the main thing happens, say in the grassroots level, they may not be aware of what is happening. So these things should be, I mean, shared very frequently with each other, and we want to resolve the issues as soon as possible, as because we have the regional committee from here also and from Assam also. They will meet soon, and with the highest authorities' approval, it will be solved very soon. Ri Bhoi a·jani Umskun songo ge·gipa pang 2000 mangni gita wa·a chararangko ma·sina man·gijagipa manderang so·e galangaha ine Mongolbar salo Ri Bhoi Tourism and Environmental Development Forum-ni President Palet Tiuso parakataha. Koborko on·ani gitade ia a·sel re·anggipa April 12 tariko ong·aha aro ia wa·a chararangko skatang so·e galani a·sel samtangtango ong·tellaigiparangna nangchakeaniko ra·baha. Tiosoni parakatani gitade ia wa·a chararangko North East Cane and Bamboo Development Council-ni scheme-ni ning·osa ge·ahachim. Aro da·o ia wa·a chararang feet 2 ong·baplengahachim. Ia a·sel ong·aniko jegalatengon, ian dake buring bolgrimrango donggipa sam-bolrangko nisie galaniara samtangtango ong·tellaigiparangnasan ong·aigija, matburing aro chiring chibisikrangnaba nangchakeaniko ra·bagen ine Tioso mikrakataniko on·angaha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.